Нартхэр. Адыгэ эпос. Аудиотхылъ. Зекӏуэ гупым къызэригъэпэща проект. Лъэпщ гъукӏэ зэрыхъуам и хъыбар. Нартхэм я зэманым гъаблэ хъуат. Цӏыхухэм яшхын ямыгъуэту лӏэуэ апхуэдэт. Лъэпщрэ Тхьэгъэлэджрэ зэгъунэгъуу псэухэрт. Лъэпщ а зэманым гъукӏэтэкъым. Гъавэ Лъэпщ иӏэт, Тхьэгъэлэдж гъавэншэт. Лъэпщ фыз иӏэтэкъым, Тхьэгъэлэдж фыз иӏэт. Тхьэгъэлэджрэ и фызымрэ мэжалӏэ щыхъум, Тхьэгъэлэдж и фызыр Лъэпщ деж игъэкӏуащ. Лъэпщ, зыри диӏэкъыми, гъавэ щӏыхуэ къыдэт, жиӏэри кӏуащ фызыр. Зэ зызгъэгъуэти уэстынщ, жиӏащ Лъэпщ. Фызыми имыдэу къыщӏэкӏыжри къэкӏуэжащ. Тхьэгъэлэдж и фызым къимыхьу къыщыкӏуэжым и лӏыр еупщӏащ. Къыбжиӏар сыт? жиӏэри. Сиӏэкъым жери къызитакъым, жиӏащ фызым. Апхуэдэурэ екӏуэкӏыурэ нэхъри мэжалӏэ щыхъум, Тхьэгъэлэдж и фызыр игъэкӏуащ етӏуанэу. Кӏуэи къеӏых, етӏанэгъэ хуэдитӏ еттыжынщ, жиӏэри. Лъэпщ деж аргуэру фызыр къэкӏуащ. ӏэмал иӏэмэ къыдэт, итӏанэгъэ уэттыжынщ хуэдитӏу, жиӏащ си лӏым, жиӏэри. Етӏуанэу къыщыкӏуами, Лъэпщ фызым апхуэдэ жэуапщ иритар. Фыз гуэрым имыдэу къыщӏэкӏыжри къэкӏуэжащ. Сыт къыбжиӏар? жиӏащ аргуэру Тхьэгъэлэдж. Сиӏэкъым, жери къызитын идэкъым, жиӏащ фызым. Дауэ зэримыӏэр? И гуэным изу илъщ, езыр лӏы закъуэщи хуэшхынукъым, жиӏащ Тхьэгъэлэдж. Апхуэдэурэ махуитӏи щыи дэкӏащ. Лӏапэ щыхъум, нэгъуэщӏ ӏэмал имыгъуэтыжу, аргуэру фыз гуэрыр игъэкӏуэн хуей хъуащ Лъэпщ деж. Кӏуэ, иджыри зэ елъэӏуж, жиӏэри. Фызыр ещанэу Лъэпщ деж къэкӏуащ. Уэ лӏо аргуэру укъыщӏэкӏуар? Аращ, ухуеймэ, зэ зызбгъэгъуэтмэ уэстынущ гъавэр. Къызэфтыжынуми сыхуейкъым, ауэ арыншауэ уэстынукъым, жиӏащ Лъэпщ. Фызым имыдэу аргуэру ӏэнэщӏу къигъэзэжащ. Сыт жиӏэр? жери Тхьэгъэлэдж и фызым еупщӏащ. Аращ жиӏэр, сиӏэкъым, сэ схурикъунукъым, жери идэркъым къыдитын, жиӏащ фызым. Аргуэру махуитӏ блэкӏащ, Тхьэгъэлэджрэ и фызымрэ яхуэмыхьыж хъуащ. Иджыри кӏуэи зэ елъэӏуж, ахъумэ долӏапэ. Итӏанэгъэ къыдитым хуэдипщӏ еттыжынщ, жиӏащ Тхьэгъэлэдж. Сыкӏуэнукъым абы фӏэкӏа, щхьэкӏэ абы жиӏар мыращ. Зэ зызгъэгъуэти уэстынщ, арыншауэ уэстынукъым, жеӏэр, жиӏащ фызым. Тхьэгъэлэдж еплъыхри гупсысащ. Кӏуэ, абы фӏэкӏа напэ щимыӏэкӏэ кӏуэ, сэ хуит узощӏ, жиӏащ Тхьэгъэлэдж. Хьэуэ, сыкӏуэнукъым, жери идакъым фызым. Арщхьэкӏэ Тхьэгъэлэдж залмыгъэкӏэ фызыр ихуащ. Фызыр къэкӏуащ аргуэру Лъэпщ и деж. Лӏо, арэзы ухъуа укъыщӏэкӏуар? жиӏэри еупщӏащ Лъэпщ фызым. Аращ, сыкъэкӏуащ, сыт тщӏэн нэгъуэщӏ ӏэмал дгъуэтыркъым. Тхьэгъэлэджи жесӏэжати, ари арэзы хъуащ, жиӏащ фызым кӏэзызурэ. Атӏэ щхьэ укӏэзызрэ, щхьэ ушынэрэ? жери еупщӏащ Лъэпщ фызым. Сокӏэзыз, соукӏытэри, си напэм щхьэкӏэ, си цӏыхугъэм щхьэкӏэ, ныбэ щхьэкӏэ сэ мыхуэдэ ӏуэху зэрысщӏэнум сыщоукӏытэри, жиӏащ фызым. Абы щыгъуэ сэри уи цӏыхугъэмрэ уи напэмрэ щхьэкӏэ узот гъавэ. Сэри абы сыхуейуэ аратэкъым, ауэ уи цӏыхугъэр, уи напэр здынэсыр зэзгъэщӏэну арати, укӏытэ уиӏэу укъыщӏэкӏащ, жиӏэри гъэр иухыу гъавэ къаӏэрыхьэхункӏэ ирикъун Тхьэгъэлэджрэ и фызымрэ къаритащ. Фызым гъавэр Лъэпщ къритауэ къыщыщӏэкӏыжым, фызыр тхьэ елъэӏуащ. Ди тхьэу тхьэшхуэ, мы гъавэр дэ къыдэзытам и ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏыр мафӏэм щымышынэу, имысу щӏы, жиӏэри. Фызыр тхьэ зэрелъэӏуар къыхуищӏэрти, Лъэпщ и ӏэпкълъэпкъыр мафӏэм имысу хъуащ. Фызыр къэкӏуэжри, Тхьэгъэлэджым жриӏэжащ Лъэпщ гъавэр къызэрырита щӏыкӏэр. Етӏуанэ пщэдджыжьым Лъэпщ мафӏэ ищӏыжырти, и ӏэр мафӏэм игъэхуабэртэкъым. Мы сэ си гугъэр сэ мафӏэм сеӏусэфынущ, жиӏэри, Лъэпщ абы дежым гъукӏэн щригъэжьащ. Лъэпщ и ӏэпкълъэпкъыр мафӏэм ису щытакъым. Апхуэдэурэ гъэр къэсри, Тхьэгъэлэдж гъавэшхуэ къытрихащ. Лъэпщи кърита гъавэ щӏыхуэр хуэдипщӏу иритыжащ. Абы къыщыщӏэдзауэ егъащӏэм Тхьэгъэлэдж гъавэ щыщӏакъым. Мы хъыбарыр къэзыӏуэтэжар Щоджэнхэ Хьэмзэтщ, минрэ щийрэ тхущӏрэ блы гъэм къалъхуащ. Къэбэрдейм, Урыху къуажэ къыщыхъуащ. Апрелым и тхум, минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ бгъу гъэм Урыху къуажэ щызытхыжар Къардэнгъущӏ Зырамыкущ. Оригиналыр Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар институтым и архивым хэлъщ.